qué sublime, qué maravillosamente bella, la vida es bella, cantada por Ahinoam Nini, Noah y Miguel Bosé, ni más ni menos. Esa canción que se hizo tan popular con la película justamente del mismo nombre. Vamos a hablar de belleza, pero vamos a hablar también de dolor y tristeza. ¿Con quién? Nada más ni nada menos que con Ahinoam Nini, que está con nosotros. Ahinoam, Shalom lach betodah she'at itanu, miki shtoyer me'mamelech otach meulpanei Radio Chai. Shalom, shalom Miguel, buenas noches, buenos días, yo no sé, y la hora en Argentina, estoy en Israel, yo hablo español poco, קצת, מדברת בספרדית, Pero yo hablo poco, pero es mejor que nada. no, hablas un español bellísimo, seguro de tantas veces que has actuado en España. Sí, muchas veces en España, bueno, a veces en América del Sur también. Sí. yo quiero más. I would prefer, הייתי מעדיפה להופיע יותר בדרום אמריקה, pero היו לי הזדמנויות להופיע גם בארגנטינה ובכל דרום אמריקה. ¿Qué? ¿Alguien Soher? Digo, ella quisiera estar hablando un poco en español, porque como dijo, de tantos shows que ha hecho en España y presentaciones y amigos, artistas, con los cuales ha hecho trabajos como Miguel Bosé, como Serrat y tantos más. Bueno, y actuó también acá en Sabina, Sabina, sí. חכים סבינה. האמת שבארגנטינה, בבואנוס איירס, היה לי הזדמנות להופיע בלונה פארק, עם סבינה. הרבה הופעות הייתי אורחת שלו. Sí, claro, recuerda cuando justamente aquí en Argentina, en el Luna Park, actuó muchas veces invitada por Joaquín Sabina, y también actuó acá, y actuó en la trastienda, y actuó en Uruguay, en casi toda Sudamérica, y quiere venir más, y nosotros queremos que vengas. Sí, sí, sí. Me gusta mucho Argentina, toda la América del Sur. Noah, ¿dónde te encontró ese día del pogrom de Simchat Torah del 7 de octubre? ¿Dónde y cómo? אני הייתי בבית, את זה אני אגיד בעברית, כי אני לא יכולה להגיד בספרדית. הייתי בבית, כמו הרבה ישראלים, שמענו את החדשות. לצערי הרב, ישראלים רבים רגילים, כן, יש טילים. זה מאוד עצוב להגיד התרגלנו, נרמלנו, טילים מעזה, טילים בדרום, לפעמים מהצפון. אז חשבנו שזה עוד אחד מהימים האלה, רע מאוד, אבל יעבור בחדשות תוך כמה שעות. לא יכולנו לתאר את הקטסטרופה שתתפתח. Nos dice, me encontró en la casa y bueno, me encontré con las noticias y escuchamos que, bueno, algunos misiles que ya de alguna manera desgraciadamente nos hemos acostumbrado, que son del sur o son del norte, y no teníamos conciencia todavía de lo que fue la catástrofe que luego conocimos. נכון. ואת היית תמיד מאלו של לא רק התרבות, אלא מה שנקרא מחנה האהבה ומחנה השלום. Digo, siempre ella fue, además de una mujer de la cultura, de la música, del campamento del amor y el campamento de la paz. ¿השתנה משהו אצלך אחרי השביעי לאוקטובר? ¿Cambió algo en ti después del 7 de octubre? כן, מה שהשתנה זה שאני עוד יותר מאמינה בדרך הזאת. אני חושב, בשבילי, מה שקרה ב7 באוקטובר, הייתה הוכחה שכל דרך אחרת, שהדרכים של המלחמה, של האלימות, של ההכחשה שיש בעיה, של ניהול הסכסוך, של ההתעלמות
מהבעיה האמיתית, הבעיה בין ישראל לפלסטינים שחשבנו שאפשר למחוק אותה ולהתנהל כאילו הכל בסדר, של ההימנעות באמת לנסות להיכנס לתהליך של הידברות, כמה שהוא לא קשה, אבל באמת בתום לב להיכנס לתהליך הזה. כל הדברים האלה שלא נעשו, והבחירה בדרך של האלימות, של כאילו כוח צבאי יכול לפתור את כל הבעיות, הקונספציה הזאת היא נכשלה כישלון נוראי ב7 אוקטובר. זו התפיסה העולם שלי, ולכן מבחינתי, זה רק הוכיח כמה אנחנו צריכים להמשיך לעבוד קשה מאוד בכיוון של ההידברות והשלום. Nos dice Ahinoam Nini, no solo continuó, sino que profundizó en mí lo que era mi mirada y mi camino sobre la necesidad del diálogo. Dice, si algo quedó claro es que, bueno, no es la violencia, no es la guerra, no es la administración del conflicto, el intentar evadir lo que es la realidad, lo que permite justamente algo distinto. Lo que de alguna manera demostró el 7 de octubre es el fracaso de la concepción de que se podía a través de otra forma, por lo cual cada vez más tengo claro que es necesario encontrar ese camino distinto, ese camino de diálogo, y que no era lo que teníamos. עכשיו, מיגל, חשוב לי שיהיה מובן. אני לא פסיפיסטית במובן שאני חושבת שצריך לפרק את הצבא. לא, אני שירתתי בצבא, הילדים שלי משרתים בצבא. אני חושבת שצבא הגנה לישראל זה דבר מאוד חשוב, אבל במקביל, כל הזמן, אנחנו חייבים לעשות את כל המאמצים למצוא פתרונות אחרים, לא פתרונות צבאיים. יפה. זה שיש לנו צבא חזק, מאפשר לנו ממקום של כוח לבוא לשולחן הדיונים ולעשות משא ומתן שיביא גם לביטחון וגם לשלום למדינת ישראל. ולא זה שיש לנו צבא חזק, זה אומר שאנחנו צריכים להשתמש בו ולהתעלם מהדבר הכל כך חשוב הזה שקוראים לו דיאלוג ושלום. יפה. וזה מה שמאוד מאוד חשוב כאן לומר. Dice Ahinoam Nini Noa, me es muy importante decir y explicar que no soy una pacifista, que no significa que lo que piense es que hay que desmantelar el ejército de defensa de Israel. Dice, yo misma serví en el ejército, mis hijos sirven en el ejército de defensa. Lo que digo es que justamente teniendo un ejército fuerte y teniendo la fuerza de eso de alguna manera nos tiene que llamar a buscar en paralelo un camino de diálogo para construir la paz. Dice, es no un desarmar lo que hay, sino que es justamente a partir de esa fuerza. אולי זה דומה במאוד לתפיסה שהיה לו עליו השלום לשמעון פרס. Digo, es algo muy similar a la visión de su momento de Shimon Peres, ¿no? כן, קודם כל שמעון פרס היה איש שמאוד אהבתי, והוא גם היה מנטור שלי כל השנים. אבל מי שבאמת עשה את זה בפועל יותר מכולם זה יצחק רבין. יצחק רבין היה גנרל, הוא אפילו היה ניצי, אנחנו אומרים, יותר מהצד נגיד הקשוח של המפה, אולי אפילו יותר מדי בשבילי, לפני שהתחילו הסכמי אוסלו. אבל כשהוא החליט, די, זה לא יעבוד יותר, אנחנו חייבים למצוא דרך אחרת, והוא עשה את הדבר הכל כך אמיץ, של לגשת למי שנחשב האויב הכי גדול של ישראל, כי אנחנו לא עושים שלום עם החברים שלנו, יש לנו שלום עם החברים, אנחנו צריכים לעשות שלום עם אלה שאנחנו לא מסכימים איתם, שהיו לנו פגיעות קשות בגללם, ואנחנו גם פגענו בהם, אנחנו עם אלה צריכים ללכת, וזה דורש אומץ, והוא עשה את זה, והוא אמר את המשפט הכל כך חשוב, שאנחנו צריכים להילחם בטרור כאילו אין שלום, ולעשות שלום כאילו אין טרור. וזה מאוד חשוב. היום זה המקום שאנחנו נמצאים בו, שהוא מאוד מסוכן, שאנחנו, בגלל המלחמה בטרור, מוכנים לוותר על כל הדרך הזאת של הדיאלוג והשלום,
ובגין זה אנחנו בעצם נחרוץ את גורלם של ילדינו למלחמת עד, לחיות על חרבם, וזה בלתי מתקבל על הדעת. אנחנו צריכים לשאוף לחיות ולא למות, לחיות בשלום. Cuántas cosas importantes que ha dicho Ahinoam, que quiero tratar de ser lo más preciso posible. Dijo, sí, claro, amé a Shimon Peres, fue uno de los mentores, de hecho, de mi carrera, pero incluso mucho más que él, en lo que hace a este tema, admiré a Yitzhak Rabin, que fue un general, un hombre de ejército, un hombre duro, que había sabido ser un héroe de guerra y combatir, y que tuvo el coraje, cuando se dio cuenta, de decir, no tenemos otro camino que encontrar el camino del diálogo, y tuvo la valentía de buscar ese diálogo en los acuerdos de Oslo, y también, hizo todo lo que se podía, y dijo, por ejemplo, esa frase tan importante, que tenemos que combatir el terrorismo como si no existiera el terrorismo, y trabajar por la paz como si no existiera, más o menos. Sí. Trabajar por la paz. ¿Qué? No, Miguel, la frase es, debemos combatir el terror, sí, como no hay un proceso de paz, sí, y trabajar por la paz como no tenemos terror. Exacto. No, es imposible que cada vez que hay un incidente de terror, es importante combatir el terror, pero no lintosh, pero no anular el camino de la paz, no imposibilitarlo. Lo bueno es que podemos hacer en esto en español. Y lo peligroso es que cuando yo traduzco te vas a dar cuenta de todo lo que no traduzco bien. Ahora agrego a lo que habías dicho, por lo menos tratando de recordar. Dijiste además, no hacerlo nos lleva desgraciadamente a una guerra eterna, un conflicto eterno para nosotros y nuestros hijos. Y no es lo que queremos. Y tenemos que poder hacerlo con nuestros enemigos, porque con los amigos ya hay paz. Dice, con los amigos no se necesita, la paz se hace con el enemigo, y se hace incluso con aquellos que nos produjeron dolores muy graves y que nosotros les produjimos a ellos dolores. Ese es el camino de la construcción de la paz. Espero haber traducido más o menos bien. Bien, Miguel, kol hakavod. Muchas gracias. La traducción es excelente. Te propongo que antes de seguir un ratito más, estamos disfrutando mucho de escucharte en este pensamiento tan importante en este tiempo, porque ya lo vamos a hablar, el dolor del 7 de octubre y el trauma, todavía está abierta esa herida, y yo diría que incluso entre los que en Israel apostaban a un diálogo, hoy hay una decepción muy fuerte. Hoy se entierra a Oded Lifshitz, un hombre que trabajó toda la vida para ese camino, y ese golpe se está sintiendo y uno piensa qué será del futuro. Pero te propongo que, no te voy a decir a ti, el arte es aquello que nos permite el recreo necesario para sobrevivir en la vida. ¿Te escuchamos un poquito y después seguimos pensando? רק את הסוף של השאלה תגידי בעברית. אוקיי. רק את הסוף. אחרי שנשמע אותך קצת לשיר. אוקיי. Ahinoam, ¿qué estamos escuchando? זה שיר מתוך פרויקט שעשיתי על יוהאן סבסטיאן באך. קוראים לזה Letters to Bach. כתבתי מילים ליצירות של באך. הפרודוסר, by the way, היה קווינסי ג'ונס, האגדי שהלך לעולמו לא מזמן. הוא מאוד מאוד אהב את הפרויקט הזה, והוא היה חבר טוב שלי ושל גיל דור, הרבה שנים הוא מאוד אהב אותנו, אהב מאוד את האקטיביזם שלנו למען השלום, ובמיוחד הקטע הזה שאתה בחרת להשמיע,
יש לו הרבה משמעות וקשור לשיחה שלנו. וכמו שרואים שם, אולי מי שרואה, מי שרוצה לראות את הוידאו עד הסוף, יש שם שתי נשים, אחת יהודייה ישראלית ואחת פלסטינית, ושתיהן אימהות שכולות שאיבדו את הבנים שלהם במאבק הנוראי בין שני העמים, אבל הן עובדות יחד למען השלום, חלק מארגון מדהים בשם פורום המשפחות השכולות, שאני עובדת איתו הרבה שנים. וואו. וכאן היה מסר מאוד ברור של איך אפשר וראוי וצריך דרך הכאב להסתכל אחד על השני, לראות את האנושיות ולמצוא את המשותף. Nos dice Ahinoam Nini, Noa, esto es parte de un trabajo que hice sobre letras a Bach o cartas a Bach, y que lo hice con Quincy Jones, nada más ni nada menos, que partió hace poco, que fue un gran amigo mío y de Gildor, y que amaba lo que nosotros trabajábamos por el camino de la paz. Y este video y esta canción, de alguna manera, si lo pueden ver, es bueno, el diálogo de dos mujeres que han perdido a sus hijos y que de alguna manera refleja lo que es nuestra tragedia y la necesidad de trabajar por el diálogo. Dice, cosa que vengo haciendo hace mucho con una organización justamente de familiares, de personas que han perdido a seres queridos, y eso tiene tanto que ver con lo que estamos, dice, justamente dialogando. Quiero llevarte a la pregunta que había dejado pendiente. Decía, hace poco justamente se acaba de realizar el entierro, la sepultura de Oded Lifshitz, un activista por la paz del Kibbutz Nir Oz. La mayoría, de hecho, de los que estaban ahí eran activistas por la paz y fueron arrasados por el Hamas. Y muchos de aquellos que trabajaban y trabajan por la paz sienten una profunda decepción y hoy dicen no podemos, no hay con quién hablar, y nos mostraron que nos quieren asesinar. ¿Qué dice Ahinoam sobre esto? ¿Evant? ¿Se nos cortó? ¿No? Vamos a ver si recuperamos. Yo hice todo este diálogo. Ahinoam, ¿estás con nosotros? Estamos en un diálogo con... סליחה, אתה שומע אותי עכשיו? עכשיו כן, עכשיו כן. כן, סליחה, אני לחצתי בטעות על מיוט. פשוט עודד ליפשיץ, אני לא יודעת מי זה, אני לא מכירה אותו, אז דיברת על מישהו בשם עודד ליפשיץ, כן, כן, זה שקברו אותו עכשיו, שהוא היה אחד מן המייסדים מקיבוץ ניר עוז. זה שחזר עכשיו. תשמע, אני מבינה עכשיו את השאלה שלך. תראה, אתה בטח אומר... אתה רוצה לחזור לנקודה הזאת שיש הרבה אנשים שחושבים שזהו, אין עם מי לדבר ואין בצד השני. אני לא מקבלת את הגישה הזאת בשום אופן. אני מכבדת כל אחד שיחשוב איך שהוא רוצה, ואני גם יודעת שיש הרבה אנשים שהכאב שלהם כרגע מעבר אותם, ממש עשה אותם בליינד, עשה אותם עיוורים, ליכולת לראות את הדברים בראייה רחבה יותר, עמוקה יותר ולאורך זמן, וגם את ההיסטוריה. לא רואים רק את הכאב שלהם, וכולם, רבים מהאנשים, לצערי, נכנעים לכעס, לזעם ולנקמה. וזה אסון. תני לתרגם, חשוב יותר. Dice Ahinoam Nini, miren, no puedo ni comparto absolutamente esta mirada. Dice, en el otro lado hay gente, y hay gente con quien hablar. Yo entiendo que se está viviendo un momento de sumo dolor, y el dolor hace que la gente enceguezca y pierda la perspectiva y se quede fijada en el momento y no mire ni la historia ni otras cosas que lo que es el dolor y el deseo de venganza y el odio. Pero dice, no es así, hay que poder tener una perspectiva más amplia.
עכשיו, אני מבינה שאנשים שונים מגיעים למסקנות בזמנים שונים. אני מודה שאני מהירה. Okay. אני תמיד הייתי כזאת. הרי כבר מרצח רבין. Yo entiendo que la gente llega a las conclusiones en distintos momentos. Yo soy de las personas rápidas. Yo llegué rápido a una conclusión cuando fue el asesinato de Rabin. ¿Qué es אני כבר 30 שנה, 30 años, estoy una activista por la paz. Yo comprendo muchos años que después la asesinación de Rabin, fue claro, it was clear a mí, que si nosotros continuamos en Israel en la paz de הכחשה של המצב, של הסיפור. אוקיי, זה מאוד חשוב מה שאני אומרת עכשיו. ישראלים רבים חיים שנים רבות בהכחשה מוחלטת. הם לא מוכנים בשום אופן לראות את ההיסטוריה גם מהפרספקטיבה של הצד השני. אנחנו רואים רק את הנרטיב שלנו, ואנחנו מאמינים שהצדק האבסולוטי אצלנו. אני גם גדלתי בישיבה ועם הנרטיב היהודי בלבד, ולקח לי שנים להבין שהסיפור יותר מורכב מזה. עכשיו, האם זה אומר שיש דה-לגיטימציה לסיפור שלי? לא. אני רק צריכה לתוך הסיפור שלי גם להכניס את הסיפור של השני, ולהבין שיש הרבה זוויות הסתכלות, ויש הרבה כאב, ואף אחד אין לו מונופול על האמת, או מונופול על הוויקטימהוד, או מונופול על הכאב. ולכן מתוך המקום הזה של הרספקט, אנחנו צריכים למצוא דרך משותפת לחיות. כי אם נמשיך עם ההכחשה, אנחנו סוללים את הדרך לקטסטרופה לילדים שלנו ולילדים של השכנים שלנו. Nos dice Ahinoam Nini, voy a tratar de ser lo más literal. Miren, yo hace 30 años que trabajo por la paz y entiendo que hay que poder comprender que nadie tiene el monopolio del dolor, nadie tiene el monopolio de la verdad, que esto no significa que delegitimo... חשוב לדבר על הנרטיב, על הנרטיב שלנו והנרטיב של השני. Eso, que hay que reconocer que hay narrativas propias y narrativas de los otros. Dice, yo también nací y crecí en una yeshiva donde estudié, en un lugar donde me formé y solamente había visto lo que era propio, hasta que pude abrirme y ver que del otro lado también hay una realidad, también hay dolor, también hay una narrativa y también hay que poder ser sensible. Llevamos muchos años, hay muchos israelíes que de alguna manera deslegitiman la realidad del otro, el sentimiento del otro, y con eso no se construye, eso simplemente nos lleva a continuar en este drama para nosotros y nuestros hijos. Espero haber traducido más o menos bien. ¿Estuve más o menos bien? כן, אני חושבת שכן. חשוב, אני פשוט אומרת, מיגל, שאין לנו ברירה. Dicen, no tenemos alternativa, sí. אנחנו חייבים לקבל כל אחד את העובדה שאנחנו בסך הכל human. אף אחד כאן הוא לא מושלם, אף אחד כאן הוא לא מלאך. Tenemos que poder llegar a la conclusión de que todos somos humanos, que nadie aquí es un ángel, que todos somos imperfectos. יש טובים מאוד בשני הצדדים, ויש גם אנשים רעים משני הצדדים. Hay gente muy buena en ambos lados y hay gente muy mala en ambos lados. כן. ומתוך המקום הזה של ה-shared humanity, אנחנו יכולים ללכת קדימה, וכאן יש תפקיד חשוב לאומנות. Dice, y de esta manera podemos ir hacia adelante, y aquí hay un lugar especial para el arte y para los artistas. Ulay Sheila Jonat, lo política y Tato Manit. Digo, una última pregunta, no es ella una política, es un artista. שמכריזים שבעזה אין אף אחד שהוא שותף בוא נגיד, מהפכה נגד החמאס, que no hay socios para que se levanten contra el Hamas, que toda la población civil es cómplice del Hamas.
y se intenta poner a todos en una misma bolsa. ¿Qué dices al respecto? אני לא יכולה לקבל את זה בשום צורה. בוא אני אתן לך ככה דוגמה קטנה. אני דיברתי עם אבא שלי לפני כמה זמן, והוא בדיוק אמר, מה ואיך זה יכול להיות שהם לא מעיפים את החמאס. אני אומרת לו, אבא, אנחנו בישראל חיים בדמוקרטיה. במשך כמעט שנתיים אנחנו מנסים להעיף את נתניהו. לפני שאפילו הוא והממשלה הנוראית שלו אחראים על האסון הכי גדול של מדינת ישראל, והם עדיין בשלטון. האם אנחנו הצלחנו להעיף אותם? לא. וזו דמוקרטיה, יצאנו להפגנות, עשינו מה שאפשר. ועכשיו אתה מסתכל על האוכלוסייה בעזה, שהם חיים תחת שלטון רודני, אלים, מסוכן, שכל אחד שאומר איזה מילה יהרגו אותו ויהרגו את הילדים שלו. אז מה אתה רוצה מהם? אתה צריך להבין שהם במצב הרבה יותר קשה מאיתנו, הרבה יותר קשה. כמה שאת חכמה. חכה רגע, ואם אתה רוצה גם לדעת, מיגל, זה הכל תלוי מה אתה מחפש ומה אתה מסתכל. אני עוקבת אחרי הרבה אתרים בעולם הערבי, אחרי הרבה בלוגרים, אחרי הרבה ערוצי חדשות. לא רק מה שמאכילים אותי כאן בישראל, שזה לצערי הרב ממש לא התמונה המלאה, וגם העולם היהודי לא רוצה לראות. אבל אם אתה באמת מוצא הרבה קולות, שיוצאים כל הזמן נגד הדבר הזה, אומרים בצורה מאוד אמיצה את המילים שצריך להגיד, וזה קיים, זה קיים מתחת לפני השטח, מעל פני השטח, אבל צריך לרצות להאמין בזה, וצריך, גם אנחנו הישראלים, וזה הדבר האחרון שאני אגיד, ישראל צריכה לדעת שאם היא תעמוד ותחכה כל הזמן שהצד השני יעשה את הצד הראשון, שהוא יוכיח שהוא ככה והוא יוכיח שהוא ככה, אם יישאר בדם ובמלחמה עד סוף ימיה, או אולי אפילו תיעלם. ישראל צריכה לקחת את האחריות בידיים שלה, ולכן אני כל הזמן אומרת, אנחנו צריכים להגיד מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים שלום? תגידו אתם רוצים שלום. אתם רוצים פרטנרים? תחפשו את הפרטנרים. אתם מאמינים שאפשר לחיות יחד? תגידו את זה. זה לא יקרה מחר, אבל אם אתם לא תגידו את זה, זה לא יקרה אף פעם. וזה מה שחשוב לזכור. כמה שאת חכמה. Dice Ahinoam Nini, miren. קודם דיברתי על העניין של ההפגנות. כן, כן, כן. אני עוד זוכר. סליחה שאני מדברת. לא, אני איש מבוגר, אבל עוד יש לי קצת זיכרון. אתה נהדר. Dice Noah, miren, justo hace unos días mi papá me decía, mira cómo puede ser que en Gaza no hay quienes se levanten contra el Hamas. Y ella le responde a su papá, le dice, pero mira, nosotros aquí en Israel que vivimos una democracia plena, llevamos 2 años intentando levantarnos contra Netanyahu y no hemos logrado que Netanyahu se vaya. Sigue este gobierno que es un desastre, que es responsable del 7 de octubre y que tiene tanto para explicar. Digo, y dice, nosotros no lo logramos en una democracia como la nuestra. ¿Qué le vamos a pedir a la gente que vive en Gaza, que, bueno, vive amenazada por una dictadura terrible como la del Hamas, que si alguien abre la boca lo matan, que tienen toda una realidad, una cultural tan difícil? Ellos, ¿por qué van a poder si nosotros no podemos, para decirlo de manera simple? Y luego agrega, dice, miren, tenemos que entender, dice, que también en Israel hay que poder buscar. Dice, yo vivo y no solo miro los medios israelíes, ni siquiera el mundo judío, que también está muy enceguecido, sino que, entre otras cosas, sigo muchos portales y medios de comunicación árabes, y hay muchos que tienen valentía y dicen lo que hay que decir, y en ese sentido hay que saber ir y buscar a estos como lo que son. Ahora, nosotros como israelíes tenemos que definir qué es lo que queremos. Si queremos construir la paz, tenemos que hablar de eso y decir que queremos la paz. Y si decimos que necesitamos un socio, bueno, ir y buscar ese socio, construir ese socio, porque de no ser así, esto será una tragedia que continuará para siempre, e incluso el peligro mismo de la existencia de Israel, que al no encontrar un camino y una salida estará en riesgo. Todo esto dicho de alguna manera sintética. Te voy a llevar a un último tema porque ha sido
enorme placer y yo me quedaría horas escuchándote y que espero que mucha gente te escuche. Me imagino que no es tan popular en esta época de dolor hablar así y decir estas cosas. Sabes que tienes un papa al cual le cantaste, argentino, que ahora está con un estado delicado de salud. Y también el papa recibió terribles críticas del mundo judío de Israel porque, bueno, dijo que había que investigar si no había un genocidio en Gaza, porque, bueno, algunos interpretaron que la kefía en el pesebre, bueno, había sido un hecho lamentable y de provocación. El Papa recibe en Argentina, me parece que más que en muchos lugares del mundo, muchas críticas, y los judíos en particular han estado muy enojados con el Papa. Entonces, dos preguntas directas. ¿Te parece que el Papa, uno, es un antisemita? Y dos, si tiene una particular, un encono, una mirada parcial sobre lo que es el conflicto de Israel y esta guerra por su defensa? הבנת? אני רוצה לומר קודם כל שאני מאוד אוהבת את פאפה פרנצ'סקו, ואני ממש עצובה שהוא עכשיו חולה, ואני מתפללת בשבילו, שהוא יהיה בריא. Dice, lo primero que quiero decir que quiero mucho al Papa Francisco y lo respeto mucho y que rezo por su recuperación en este momento. היה לי ההזדמנות לפגוש אותו באופן אישי ולשיר בשבילו ולדבר איתו. אין מצב שהוא אנטישמי ואין מצב שהוא שונא ישראל, זה פשוט פיקציה. הבן אדם רגיש, הוא דיבר, הוא מסתכל על בני אדם באשר הם. איפה שהוא רואה שיש טרגדיה ויש כאב, הוא מדבר על זה, הוא עשה את זה באומץ, גם נגד הדוקטורינה של הנשיאה הקתולית, בהרבה מקרים, ואנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים. אני אישית לא בן אדם דתי, לא יהודי ולא שום דת, כאילו. אבל כשאני רואה מנהיג דתי, שבתוך המקום שלו של הדת, עושה דברים אמיצים למען האנושות, הוא אפילו דיבר למען אסון האקלים, שזה כל כך חשוב, בן אדם כמוהו שדיבר גם על אסון האקלים וכמה אנחנו צריכים לעבוד יחד, כי הוא יודע טוב שמי שיסבול הכי הרבה מהאסון האקלים זה האנשים העניים בכל העולם, יהודים, מוסלמים, נוצרים ולא משנה מי. זה אומר בדיוק מי זה הבן אדם הזה. אני מאחלת לפרנציסקוס בריאות, כמו שאמרתי. אני לא חושבת שהוא אנטישמי בשום צורה, אני חושבת שכולנו, כולל פופ פרנסיס, רוצים לראות את סוף המלחמה הזאת, וסוף ההרג, וסוף הבלאדשד, ושלשני העמים יהיה טוב. Nos dice Noah, y para cerrar, dice, de ninguna manera se puede decir que el Papa Francisco sea antisemita ni que tenga algo contra Israel, sino que él es un hombre que habla de la paz y del sufrimiento de la humanidad, de lo humano, y donde él ve sufrimiento, de eso él va a mencionar, y él lo que pretende es, bueno, justamente la paz, como muchos de los que trabajan por esto. Dice, yo tuve el privilegio de cantar y de dialogar con él, y es un hombre que de ninguna manera podría ser catalogado de esta manera, es injusto, y le deseo al Papa justamente que se recupere, porque ha tenido mucho coraje, lo dijo, para de alguna manera hablar de todos los temas. Dice, yo no soy una persona religiosa, no judía, no de ninguna especie, pero creo en cualquier líder espiritual que tenga esa valentía para hablar, entre otras cosas, por ejemplo, de lo que es el cambio climático, que va a golpear primero a los pobres, no importa si son judíos, cristianos, musulmanes o lo que sea, y que ha tenido también la capacidad de tener la valentía para hablar de tantos otros temas con la humanidad que tiene. Ahinoam, rak leodot lach bemeot. Digo, solo agradecerte enormemente, esperar... Muchas gracias, Miguel, muchas gracias. Está un placer hablar contigo. I hope, אני מקווה שהמילים שאמרתי יגיעו ללב של האנשים, ושידעו שיש בישראל
המון אנשים שמאמינים בשלום, ואנחנו מוכנים לעבוד בשביל שיהיה כאן שלום ושיהיה כאן טוב. וזה לא אומר שאני לא, יש לי חיילת קרבית בבית, הילדה שלי עכשיו בשדה הקרב, והיא נלחמת בשביל מדינת ישראל בקרב, ואני נלחמת בשביל העתיד של מדינת ישראל בשלום. Nos dice, quiero y ojalá llegue este mensaje a mucha gente en su corazón y que sepan que tengo una hija en casa que está enrolada en el ejército en el combate y que ella lucha en el combate activo, en la guerra, y yo trabajo en el combate activo por la paz, para un futuro para todos, que entiendan que en Israel hay mucha gente que lleva a cabo esta tarea y que esperemos que de alguna manera se cristalice y que tengamos un futuro mejor. La última palabra. La gente busca lo negro y lo oscuro, lo negro y lo blanco todo el tiempo, las contraposiciones. אין דבר כזה בחיים. הכל, יש קומפלקסיטי בחיים. יש קומפלקסיטי, וזה גם חלק מהיופי של החיים. שיש diversity וקומפלקסיטי. No es así la vida blanco-negro, es mucho más compleja, diversa, y eso es justamente lo que hace que la vida sea bella. Cerramos como empezamos. ולכן אני אומרת, התפקיד שלי כאומן, זה ליצור vision. לאן אני רוצה ללכת? מה הvision שלי for the future? הvision שלי is the vision of peace. ואז אני מנסה to inspire את האנשים סביבי, ללכת לשם גם. Y no hay duda que lo haces. Ahinoam, gracias. Dice, para cerrar, y justamente lo que nosotros y lo que yo hago como artista es tratar de construir una visión, de inspirar a otros y que la gente pueda justamente ir en ese camino. El placer, el enorme privilegio de haberte tenido. Miguel. Un placer para mí. Te esperamos, Shalom, te esperamos pronto por aquí con tu visión y con tu arte que es enorme. Gracias, muchas gracias, Miguel. Adiós a todos, adiós y shalom. Ahinoam Nini, ni más ni menos, una artista enorme, una mujer sabia, profunda, inteligente y como dijo, ojalá lo que ha dicho le llegue al corazón a muchos.